when I was in school, and when I went to the university, I studied art, and then I became an art teacher, and I taught in our home in Duluth, Minnesota, and I taught at the high school level. Now, how far do you want me to go before you interpret? เหมือนเขาชอบที่จะวาดรูปตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาตั้งแต่เด็กว่าเขาชอบการวาดรูปอะไรเงี้ยพอเข้าเรียนเขาก็เหมือนกับเรียนทางด้านอาร์ตมาแล้วเหมือนกับก็กลายมาเป็นครูสอนวาดรูปอะค่ะแล้วสีน้ำกับตัวเขาเข้ามาสัมพันธ์กันยังไง How about when is your watercolor is cool like you start with the watercolor After I was teaching, I began studying watercolor with an artist who also lives in Duluth, Minnesota, named Chinky Chi, a very famous painter in Minnesota in the United States. And because he encouraged me, I started entering national competitions and sending my work into shows. And then I was fortunate enough to have articles in magazines, and then people in Thailand and China and Singapore started seeing my work and invited me to come and start attending events here. เขาแบบพอสอนอะไรเงี้ยใช่ป่ะคะเขาก็เริ่มแบบที่จะเรียนรู้สีน้ำไปเรื่อยๆพร้อมกันแล้วเหมือนกันเรียนไปเรียนมาเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเริ่มส่งผลงานให้คนอื่นดูอะไรเงี้ยค่ะพอพวกแบบคนไทยสิงคโปร์เห็นอะไรเงี้ยเขาก็เลยกลายมาเป็นคนแบบโด่งดังในด้านการวาดรูปสีน้ำค่ะ This is my first opportunity to visit Thailand and to meet the artists, the local artists from Thailand, and I have had a tremendous 2 weeks here. I'm very, very excited at some point to be able to come back and visit your country once more and to get reacquainted with the friends we have made this week. And I would like to say thank you to all the Thai people for making us so welcome. You are truly the land of smiles. ว่าเขาแบบพอเขามาเมืองไทยอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับดีใจมากที่เขาได้มาอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเมืองไทยแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสเขาก็อยากที่จะมาอีกเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่แบบน่าอยู่แล้วก็เหมือนกับว่าคนไทยแบบยิ้มตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะเป็นการต้อนรับที่เขายังไม่รู้ว่าถ้าเอางานชิ้นไหนมาโชว์แล้วสไตล์ของเขาเป็นยังไง What is your style in the watercolor painting? I am considered to be an urban realist, which means I paint realistic paintings of cities. My favorite cities to paint in the United States are New York and Chicago and San Francisco. But as soon as I get home, I will start doing some paintings of Bangkok as well. And I'm very excited to do that. What is the difference between painting in Thailand and your country? What is the difference? I think that here there are more painters who are very, very skilled at plein air painting out of doors, and I believe that the thing that the Thai artists are so very skilled at is expertise with the brush. Beautiful, beautiful brushwork. My work is much, much slower and not as free, and it takes me a long, long time to make a painting, and so many of the artists that we've seen here can do a beautiful, spontaneous, fresh painting with lovely brushwork. คนไทยแบบเก่งอะค่ะเขาเหมือนชื่นชมแล้วเขาบอกว่าการที่เวลาวาดรูปอะไรเงี้ยคนไทยมีการวาดรูปได้เร็วมากกว่าเขาต้องใช้เวลานานมากในการวาดรูปนึงให้เสร็จนะคะเหมือนกับเพราะว่าเวลาเขาวาดรูปอย่างเงี้ยใช้ผู้กันอะไรเงี้ยเขาแบบเร็วมากเลยของคนไทยนะคะแต่ของเขายังแบบต้องใช้เวลามากกว่าอีกอะไรเงี้ยเมื่อกี้ที่เขาบอกเอางานที่เอามาแสดงเขาแบบชอบแบบวาดรูปเกี่ยวกับซิตี้อะค่ะเกี่ยวกับเมืองเหมือนกับแลนด์สเคปอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาบอกว่าเขาเคยวาดนิว
What is it like? Is it Ayutthaya or Pattaya that you? My painting here in the exhibition, what is it? I have two paintings. Both are street scenes. One is in a place called Fargo, North Dakota, which is very close to where I live. And the other painting is a painting done in the night market in Hong Kong. ภาพนั้นเป็นภาพอะไร ของนอร์ทดาโคตาค่ะที่เขาใกล้ๆที่เขาอยู่เป็นแบบรูปภาพ จาก เมือง ตาทางเหนือ รูปภาพเมืองแล้วก็เป็นรูปตลาดกลางคืนของฮ่องกงค่ะ แล้วเขามาไปร่วมเวิร์กช็อปเขาวาดภาพอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยที่ชลบุรีกับอยุธยาเขาวาดรูปอะไร So doing workshop what kind of drawing that you draw in doing workshop that we have together in 2 weeks What kind of drawing? doing workshop that you have draw Oh, because my paintings take so long to paint, 40 to 60 hours, painting on location, I was not able to do that. So I painted in a style that I first began painting in, which is called the California style of watercolor painting. It's a tradition in American watercolor painting, and it's very fast and very loose, and I was trying to make a painting that took advantage of what I was learning and what I was seeing watching the Thai artists paint. So I tried to paint fast and loose and capture the feeling and the color, but because of time I could not put all the detail in that I do in my studio. So did you draw Fisherman Village or something like that Did you draw at Fisherman Village or like night market Here? doing workshop that we have go to like temple and things you draw temple right Yes. ก็เหมือนกับว่าเขาวาดรูปแบบพวกวัดพวกอะไรนะคะที่อยุธยาแล้วเหมือนกับว่าคือเขาใช้เทคนิคของที่เรียกว่าแคลิฟอร์เนียสไตล์อะค่ะเหมือนกับวาดให้มันเร็วๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะแบบใช้เวลาเร็วใช่ไหมคะแล้วก็ตามของคนไทยจากศิลปินคนไทยอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนกับเรียนรู้จากศิลปินคนไทยด้วยในการวาดรูป What is the attraction for the watercolor in your mind? Well, every time I paint, I think about abstraction, I think about design, because I think every realistic watercolor also has to be a very strong abstraction and a very strong design. And my training when I was in the university was to be an abstract painter, an abstract expressionist. เขาแบบชอบที่จะแบบลงการวาดรูปในการแบบมากกว่ามองว่าแอปมันเป็นภาพแต่ละภาพออกเป็นยังไงเน้นเรื่องแอปแทรกมันมากกว่า มองภาพที่เห็นเป็นอะไรแล้วไม้เป็นรูปแบบอะไรแต่ใช้ของเสน่ห์สีน้ำ Start abstract, Yes. finish realistic. Does that make sense? And how can you improve your painting style from this workshop? Better brushwork. I need to learn better use of the brush. And you can Any style of brush from Thai artist? Any style of brush? Yes. Can you catch any style? The brushes that I use a lot are square brushes, Yes. and Thai artists tend to use the pointed brushes. Yes. So I It's got some pointed brushes while I'm here, and I will try to learn to use them when I get home. But the brushes that I use are square, a 1/4 inch, 1 inch, all the way up to 3 inches. What thing you like about watercolor? I think that watercolor can capture the quality of light and shadow better than any other medium. สีน้ำทำให้เห็นถึงการแสดงถึงความรู้สึกได้มากกว่าค่ะแบบเรื่องสีเรื่อง
many, but I have great difficulty remembering and pronouncing the names. เยอะมากแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ค่ะชื่อคนไทยยาก มากค่ะเห็นไม่รู้ว่าคนนี้หรือเปล่าเนี่ยเห็นบอกว่ามีผลงานด้านหนังสือหรือเปล่าใช่เราถาม ส่วนมากทุกคนมีหนังสือของตัวเอง ได้ที่จะเขียนหนังสือสีน้ำกันแบบที่มีสีน้ำอะไรเงี้ยเขาเป็นเจ้าของหนังสือไม่ลองถาม They have you owned the book like watercolor book something like that you have Not yet. Many magazine articles. I have 2 DVDs about my work. And I will do a book at some point, but not yet. Not yet. Oh, and I did purchase a painting from Mr. Boon Kwan. his book right Yes, we went to his exhibition, remember, and I bought one of his paintings, and my wife and I bought it for each other for our wedding anniversary.